Охокилинга гектар бир серетири сокуанга саха сера болтур серкарыны сатын чолкайдыр. Элдар Ханегор Борисов ыппыт муньягар кылс уэскюр ухур серин учоттан туран болтур серкарыны сата муңутан тэхолхан буаларын этене тэхэ еннэхсер гектар сокуанга сөпті бэхэн жонга берелебэтін ырттылар. Санатан эттэхка бусыл отыйгар охокилин регионы расиялық тоқтырыгар сударысты баға бетер муниципальный басбилига бар сердери тири уратыларын туханан федеральны сокуанга уларыты екелдер биттерем. Олартыга гектарга берелер эби территория олыхигар бултур серебири қасөбден ыйыллар. Федеральны сокуанга олығыран бұлчуттар юридическе середерге онна предпринимателерге бұлтур сере онна кыл өскүр ухур сердерін берері утыраллар. Балақан емаңнегі күніне отыргунан 306-15 бұлчукка 131 миллион 514 тыхынчага бұлтур серті ырылын турар. Белінгі тұргунан айылға қырыстылы министерстве бары бұлтур сердегі жонықытта кырынысаны бұхарыга